Советон Цӕдисы пионерты змӕлдӕн бындурӕвӕрд куы рцыд, уӕдӕй рацыд 100 азы. Нӕ бӕстӕйы ацы хъуыддагмӕ уыд тынг бӕрнон цӕстӕнгас. Уӕвгӕ йӕ фӕрцы раст хъомылад иумӕ дыууӕ фӕлтӕры нӕ райстой. Скъоладзаутӕ ахуыр кодтой хӕларзӕрдӕ, бӕрнон, куыстуарзаг ӕмӕ ӕххуысмӕ цӕттӕ уӕвыныл. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, ныр дӕр ацы бӕрнон хъуыддагыл йӕхи кӕй фӕнды бафтауын, уыдон гыццыл не сты. Цавӕр у дыууын фыццӕгӕм ӕнусы пионертӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уыдонӕн сӕйраг у, цӕмӕй сын сӕ хъӕлӕстӕ хъусой куыд хистӕртӕ, афтӕ ӕмгӕрттӕ дӕр, иннӕ хӕстӕ та райсдзысты сӕхимӕ. Уӕвгӕ уыдон дӕр хуымӕтӕг не сты, бахъуаджы рӕстӕг ӕххуыс бакӕндзысты, уӕдӕ хорз хъуыддӕгтӕ кӕнын дӕр сахуыр кӕндзысты, бацамондзысты. Ныр нӕ горӕты уынгты арӕхдӕр фенӕн ис сырх хъуырбӕттӕнтимӕ сывӕллӕтты. Уӕвгӕ ацы змӕлды архайд рӕстӕг не рмынӕг кодта, кӕддӕриддӕр уыдысты. Ӕмӕ кӕд йӕ архайджытӕ раздӕр пионертӕ хуындысты, уӕд ныр та сты Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды минӕвӕрттӕ. Уӕвгӕ ивд ӕрцыд ӕрмӕстдӕр сӕ ном, змӕлды хъуыды ӕмӕ принциптӕ та нӕ. Таким большим количеством уже 5 лет работаем по разным направлениям. Это те же самые пионерские маршруты, на мой взгляд. Это патриотическое воспитание, информационно-медийное направление, личностное развитие, это творчество, спорт. Ну и, соответственно, без этого нельзя, гражданская активность. Это развитие навыков добровольчества и чтобы ребята участвовали в социально значимых, общественно полезных проектах. 2000 ӕрыгонӕй фылдӕр адих сты фондз колоннӕйыл Ленины номыл фӕзы. Иумӕ ӕрлӕууыдысты иудзинады тырысайы бын ӕмӕ змӕлд кӕнынц. Сӕ къухты тырысатӕ, сӕ риутыл пионерты нысантӕ. Уӕдӕ ӕддаг бакастӕй дӕр сӕ ныййарджытӕй, кӕддӕры пионертӕй нӕ хицӕн кӕнынц. Фӕндзай азмӕ ацы фӕткмӕ ницы ивддзинад хаст ӕрцыд. Уӕдӕ советон идеологийӕ дӕр рахастой нырыккон скъоладзауӕн стыр ӕххуыс цы фӕуыдзӕн, уый. Принимаю участие уже более 2 лет, и это дает мне больше знакомых людей, больше общения. Пытаюсь помочь как-то своей родине, так сказать. Участвую в акциях разных и пытаюсь быть полезен для других. Абон змӕлды архайджыты бӕрц фылдӕр кӕны, йӕ рӕнхъытӕм бахӕссынц кӕй фӕнды, уыдоны. Уӕвгӕ ацы ном кад ӕмӕ радимӕ хӕсдзысты. Ӕмӕ кӕд ныртӕккӕйы фӕсивӕдӕн сырх хъуырбӕттӕн фылдӕр экзотикӕйы нысан у, уӕд хистӕр фӕлтӕрӕн та сӕ ргом бонты ӕвдисӕн. Я пионерка 50-х годов, но всю жизнь с галстуком и с девизом «Будь готов, всегда готов». Всю жизнь подарила детям. Дети – это самое то, которое нужны нашей стране, грамотные граждане нашей страны. Научить их любить. Но пионерская организация, она не политическая, она патриотическая была и должна быть. Ӕнӕхъӕн бӕстӕ цы социалон бӕрнондзинадыл куыстой, уый ныр дарддӕр хӕццӕ кӕнынц Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды уӕнгтӕ. Сӕ куысты фӕлгӕты аразынц рӕнхъӕвӕрды ӕмӕ зарды равдыстытӕ, балцытӕ, техникон аивады фестиваль, пенсиисджытӕн ӕххуыс кӕнынц. Ӕмӕ куыд ис фӕсивӕды патриотон хъомыладыл ахӕм уавӕрты нӕ бакусын, кӕд ӕмӕ йӕм сӕхӕдӕг тырнынц. Махӕн уый тынг ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы къорды чидӕриддӕр архайынц, пионертӕ дӕр, стӕй Уӕрӕсейы ахуырдзауты тырнындзинады дӕр, уыдон ахуыр кӕнынц уарзондзинад сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, хистӕртӕн кад кӕнын, аргъ кӕнын. Сывӕллӕтты хъомылгӕнӕны цы ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын хъуыддӕгтӕ ис, уыдон иууылдӕр ӕххӕст кӕнынц мӕнӕ ацы къорды мидӕг. Девиз «Всегда готов» уыд Советон Цӕдисы сӕйраг символ. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны, ӕмӕ кӕд пионерты ном чи хӕссы, уыдон нал сты, уӕддӕр цы куыст кодтой, уый дарддӕр чи ӕххӕст кӕна, уыдон та сты. Ныр 100 азы дысвӕлдӕхтӕй цӕуы фӕсивӕды раст зондахастыл куыст. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.